Ahmet hocam, çocuklarda horlama ve uyku apnesi sorununun cerrahi bir tedavisi var mıdır? Tabii ki vardır. Çocuklarda uyku apnesi ve horlama eğer bademcik, tonsil büyüklüğüne ve geniz eti büyüklüğüne bağlı ise mutlaka bunların cerrahi yöntemlerle alınması veya küçültülmesi gerekmektedir. Bunlar küçüldükten sonra çocuklardaki apne ve horlama şikayetleri %90 ve 95 oranında gerilemektedir.